Аллагьу Таала Къуранда биз макъталынгъан умматбыз биз. Не зат булан макъталынгъанбыз? Яхшы зат булан буюрагъан, яман затдан гери урагъан деп айтып. Яман затдан гери урмасакъ, биринчилей кимге? Оьзюбюзню ожагъыбыздан, оьзюбюзню агьлюлерибизден башлама тарыкъбыз биринчилей. Къыргъа чыгъып халкъгъа айтагъан зат тюгюл. 10 битди, 11 битди. Гьакъыл-балигъ болмагъан яшлар. Къайдасан? Эки бите, уьч бите. Айланагъыз юртда, гёрмеймиз. Вау, бир де башгъа тюгюл, калин орам йимик. Шолай чы, дюр. Шончакъы арив жигижакъ халкъ. Гелигиз гьали, эртен намазгъа межитлеге нече адам бола? Шо яшлар къайда, шо тёреген яшлар? Уллулар къайда? Тийишсиз затгъа тирибиз, тийишли затгъа хантавбуз барыбыз да. Шунда тюш намазгъа, экин намазгъа гелип будун бола яп-янгыз. Кёп аз гезик бола шунда эки адам, уьч адам болагъаны. Жума межит.